Oh, na saboh gampông lhèe droe, peuet droe, hana le. Paléng na saboh gampông lhèe peuet jih. Tapi ka atô keukuatan nyoe peunjajah barô. Nyoe ineupeukeung Indonesia lom. Kiban? Kiban peundapat inan? Bah meunan keudéh. Nyan hak awaknyan ka. Ai, tanyoe buet droe tayue. Kiban neupeugah teuma? Mandum-mandum kon na hak. Meurut-meurut kon na ileumèe maséng-maséng, na peungeutahuan maséng-maséng, meunurot ureueng maséng-maséng ka. Nyang paih keu laju, awaknyoe jak woe keudéh Jawa, ju keudéh meunyoe awaknyoe peukong Jawa, jak woe ju keudéh. Peuduek man di Aceh. Meunyoe peukong Jawa, meunyoe peukong awaknyoe, jak woe ju keudéh. Bagaimana peugah teuma? Nyang bèk geutanyoe tapoh bansa droe, nyan nyang bèk. Ha. Meunyoe awaknyan salah, tapeudeupat, tapeudeupat. Meunyoe laén, tapeudeupat. Ha. Taboikot ureueng nyan, bèk sempat jih jadi gubernur. Boikot. Cara jih pakriban? Jak bak TPS, bèk top sapeue, bèk top nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, dan segala macam nyan bèk top. Tuléh inan ngon spidol beuraya, Aceh Merdeka. Nyan ibungkôh-bungkôh keureutah nyan mangat ipuwoe Jawa, ibaca lé Jawa nyan. Nyan meuheuet rakyat Aceh nyan. Nyan cara. Ujok strategi saboh. Cara lagèe laén diban cara teuma. Nyoe peunjajah barô ka itrön lam gampông, tapi lam gampông hana lé peunjajah barô, lhèe peuet. Tapi awaknyan iatô keukuatan di keucamatan maséng-maséng kan, untuk jipeutheun barisan droe. Ha? Jadi diban cara nyang tacok peunjajah barô nyoe, bah hana le bak gampông lhèe peuet awaknyan. Jadi peue cit diban cara tapindah diban. Peunjajah barô lagèe dalam peugah meuseu jih hana iduek, hana meunang jih. Pakriban nyan jajah? Ka rhot lôn yub jih. Nyan. Watèe pemilu jak bak pemilu, cok bak spidol sapo-sapo, tuléh inan bak keureutah pemilu, Aceh Merdeka. Bèk top. Meusidroe bèk top. Bahwa tanyoe hana peureulèe gubernur. Kon masa pike gubernur nyoe. Ha, tuléh inan beuraya ngon spidol Aceh Merdeka. Ka ibalot-balot lé awaknyan, teuk bèk baca lé petugas TPS nyan. Aceh Merdeka hana itop. Aceh Merdeka, Aceh Merdeka. Ka ipeuvideo, tapeuviral teuk lé tanyoe. Nyan cok. Meunoe Teungku, peunjajah barô nyoe iatô awaknyan mulai di provinsi sampai di kabupaten sampai u keucamatan, nyan awaknyan peusumpah ureueng mandum. Sistem pemilu nyoe lagèe sistem pemilu meunang Prabowo. Jadi kali nyoe teutap meunang Mualem. Ya, kira kaban, kerja sama. Karena beutôi meunang Mualem. Peue tujuan Jawa u Aceh keunoe, papang ineuk kurék, peue ineuk cok, jitakeng laju. Takeng laju, hana pike-pike meunan. Inoe meunoe, Bang. Hah? Droe bèk neupike jiôh that, neupike lé keuluwarga droe. Hah? Nyang na di rumoh droe lé. Nanti ureueng laén jipike lom keuluwarga droe jih. Jipike lom keuluwarga droe maséng-maséng. Nyan ban. Bèk neupike man saboh donya, neupike lé droe, hai lé droe. Nah, neupike keuluwarga droe. Ikut pemilu, suara laén cang-cang, laén tuléh Aceh Merdeka, tuléh GAM jih, tuléh AM jih, tuléh RMF jih kan. Atra nyan teutap woe keu peunjajah barô. Meunan Teungku. Ka na beuh, assalamualaikum. That peugah haba tu meuramah meunan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lôn neuk tanggapi bacut, Abang Justice for All. Masalah pemilu nyan, taboikot nyang pemilu nyang geutanyoe, tatuléh Aceh Merdeka jeuet, taba spidol nyang krek-krek sapo, tapi teutap tatôb cit lam arti kata, tapeurusak suara hana tatôb, jitôb lé gob. Misal jih na padum boh caleg inan. Nam boh. Tôb ju man peuet boh ataupun nam boh. Tap, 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 tap. Tôb ju nyan. Meunyoe hana tatôb, meunyoe tapeukosong, tôb lé gob nyan. Jitôb di pihak-pihak nyang berwenang. Berwenang. Ya, inan nyang mantong nyang pendapat lôn. Nyang tatôb teutap tôb, tapi tapeurusak. Na peuet boh caleg inan man, peuet boh top laju. Lanjut, sekian. Abu Tanggui ka mét-mét jeuet neumeukalam laju droeneuh. Assalamualaikum. Salam. Jadi meunoe kan, hanya bagi lôn ata gobnyan peugah bunoe meunoe kan. Nyan kan harap beutacok lumbeng-lumbeng taruluh lam punggong kan, teutap han ék taruluh tu. Cuman geutanyoe tamat sagai, tamumat teuh. Nyoe bak lôn geupeugah laju, nyang teupeue seujarah, nyang beutôi seujarah geupeugah lagée Teungku Fadlon peugah nyan, nyan memang seujarah nyang peugah. Kon ata geupeujeuet-peujeuet dalam até droe. Memang ata dalam seujarah, na dalam asoe kitab nyoe. Tapi geutanyoe meuseuti pike keu pemilu nyan kan, kon duek geutanyoe taseumike. Geutanyoe dalam saboh gampông na nyang beuhe tameudong keu deumi bansa teuh na meulimong teuh. Na nyang meudong tapeugah aju deumi keu Jawa tapeugah aju na meusiribée, pajan lé talawan. Cuma nyan meunoe tamat, tamat bak hakikat laju. Nyoe watée teungoh geubi teuh, geubi kuasa, ha, bak pengkhianat bèk tapeugah. Ha. Bah meunan geutanyoe harab talawan geutanyoe, hai talawan, i kuasa Allah Taala. Allah Taala nyang jok nyan keu buet geutanyoe. Abu, nyang bacut, nyang bak lôn, lôn tanggapi. Nyan ka neudeungoe lé, lôn hana kukoh-kukoh haba ureueng, ha. Jadi singoh kan, barô watée tamat buet geutanyoe, nyan barô meukai geuthée awaknyan. Meunan mantong nyang tanyoe jak poh nyoe tapeugah aju kan. Nyan kon lagée geupeugah buet Teungku nyoe beutôi cit, nyan ban hai geupeugah bunoe tatuléh Aceh Merdeka nyan. Nyan bak lôn leubeh göt lagée nyan daripada tajak coblos nyan tajak piléh. Nyan ban contoh tacop ju tapeugah ju tapeurusak mandum nyang Aceh Merdeka nyan tuléh, nyan. Geutanyoe mantong tapeugét na keuluwarga droe teuh. Padub droe di rumoh, na lhée di rumoh. Nyoe droe neujak keudeh. Singoh peue yum lasa, neucoblos mandum ju. Tapi Aceh Merdeka bék tuwoe neutuléh. Nyan mantong tapeuingat bak keuluwarga teuh. Nyoe pike meudua boh gampông nyan meusaboh keucamatan hai pike. Nyan ban saweuek hana sama kheun. Peungkhianat keubah aju teutap neuduek jih bak peungkhianat. Nyan peujuang teutap bak peujuang, rimueng hana boh kuréng. Nyan nyoe bak lôn keubah aju. Beuna nyang ka kutimang meulayi bunoe. Ka na meupadub malam ka nyang ka kuikot-ikot nyoe. Nyoe ceurita Abang Fadlun nyoe, memang keubah aju seujarah geupeugah lagée nyan. Nyoe keu peungkhianat nyan meusti jak peusalah-peusalah, jak peubeutôi-beutôi lagée Mahli Mahmud, Mudakir Manaf nyan. Nyan bak lôn bri peubeutôi, han beutôi lé nyan. Memang ka peunyakét, keuban aneuk peubeutôi. Ha, inoe taseutôt, bék taseutôt lé jalan peunyakét, taseutôt keuban. Hana soe peutrang, ka na ureuëng peutrang. Cuman keudub nan ka geupeutrang, duek asoe kitab ka geupeugah gohlom trang. Jadi hana cara lé untuk geupeutrang tu ureuëng nyoe. Rubak meunoe kan, geuseumeubeuet di Teungku tapeugah aju, habéh kitab. Nyoe ék tingkat kitab lapan ka geuseumeubeuet, masyarakat nyoe gohlom sadar ka habéh kitab, hana lé kitab. Nyang keu inan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Ya, jadi kamu Kan, tajok mic lé bak Teungku Marjuki lé. Buka mic Teungku Marjuki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe pendapat lôn. Nyoe taingat, peunyakét, lagée Teungku peugah bunoe, Abu Tang peugah bunoe, memang di bumoe Aceh nyoe dak masa Nabi kon ka na cicak putéh. Nyan ban masa Nabi kon ka na cicak putéh. Cuma uroe nyoe geutanyoe bék nyan tapike. Bék nyan tapike. Memang tanyoe tapeureulée nanggroe beumerdeka, uroe nyoe rot huköm geutanyoe beutamaju rot teuh, beutadobrak, saboh. Keudua, geutanyoe beukah jajahan Belanda. Berarti keudeh tapeugét, talakée diplomasi keudeh bak awaknyan. Meunyoe bak Indonesia na peulakée. Keudeh lakée. Karena tanyoe bekas jajahan Belanda. Oke, luar biasa Teungku Marjuki kan. Nyoe tajok mic lé bak Teungku Henzia. Pamit Teungku Henzia. Teungku Henzia. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe bak lôn, peundapat lôn, kiban tapeugah, meunyoe tacok sikap lagée justice for all peugah nol kheun, harôh tatuléh merdeka bak nyan, pemilu nyan, ka ekstrem, ekstrem memang harôh ekstrem untuk cok merdeka kadang-kadang kan, tapi apakah itu salah satu jalan? Apakah tidak ada jalan lain? Meuseu meunoe. Tanyoe péng otsus, péng ini tu, APBA, segala macam roda perekonomian di Aceh nyoe kan harus jalan. Jadi tokoh-tokoh tanyoe na nyang untuk jitapiléh jikeu gubernur masing-masing tanyoe mungkin na pilihan droe teuh mungkin kan. Nyoe terlepas dari nyang hana galak keu pemilu lé tapeugah. Cuma nyoe tapike demi perekonomian, demi nyoe, demi jih. Cuman komitmen untuk gubernur nyang ukeue nyoe kiban nyang harus talakée bak jih maksud. Kalau perlu, oke, oke, saboh suara keu salah satu tokoh nyan. Ha. Oke, nyan luar biasa kan. Ha, ka jeuet nyoe tajok mic lé bak Teungku Sayuti. Teungku Sayuti, neubuka mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, host. Lôn hana lôn tuboh sampaikan lé, cuman lé ikuti, man lôn peugah sibeuet karena jok kesempatan. Meunyoe sesuai dengan ileumèe nyang ka tateurimong dan nyang ka sering teurimong bak Adun Fadlun, sesuai dengan ileumèe Aceh Merdeka, meunyoe menyangkut ngon pemilu, tanyoe hana pilihan, satu saja pilihan, tidak usah datang. Jangankan mencoblos dan segala macam, kita tidak usah ikut andil di sana. Meunyoe ileumèe Aceh Merdeka lagèe nyan, meunyoe na ileumèe Aceh Merdeka laén nyan di luwa sepengetahuan lôn. Ha, meunyoe na peugah na kepentingan, kepentingan mandum na kepentingan, meunyoe bicara kepentingan. Di awak nyang ka reuloh uroe nyoe pih na kepentingan isinya. Ha. Lôn meunan mantong. Sabab meunyoe ileumèe Aceh Merdeka na peugah na jampu-jampu, jangan keu Aceh Merdeka gadoh-gadoh, bèk peugah Aceh Merdeka, peugah peulaén mantong. Terima kasih, host. Assalamualaikum. Jadi kan, nyoe meunoe bacut, hai lôn lakèe meu'ah, ubena mandum-mandum kan. Karena memang lôn juga butuh istirahat kan. Nyoe ka siteungoh 3. Jadi, mandum-mandum meunyoe na meuseujih tutoe bahasa lôn kan, nyang ka teupèh até ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah mandum-mandum. Hana lôn seubut nan saboh-saboh. Mungkin na kata-kata penutup mungkin bak Bang Fadlun, silakan, Bang. Jeuet, keu seumangat banmandum bansa Aceh ban mantong di ateueh rhueng donya nyoe, khusus jih dalam Komal nyoe. Teurimong geunaséh Ado Beni neubri keuseumpatan. Dan nyang ulôn peumulia that, ureueng-ureueng nyang cinta Aceh, nyang cinta neugara Aceh, nyang cinta Islam, nyang cinta sesama Aceh teuh, untuk tapeudeuh bak gob geutanyoe takeuh saboh bansa nyang mulia, bansa nyang berakhlakul karimah, teumasok peue mantong propaganda gob di Aceh nyan, beu keu pilkada, pileg nyan ka urusan tanyoe. Ka beutôi nyan, hana payah jak tanyoe, ka ata tanyoe nyan, ata gob. Meunyoe meurasa jih ureueng bansa, meunyoe meurasa geutanyoe bansa Aceh, nyan keunan ata geutanyoe, keupeue tajak geutanyoe? Kita tapeubuet droe tanyoe, toe blang jak u blang, watèe uroe H nyan, nyang jak u gli, jak u gli ju, peue urusan teuma, peue jak seutôt ureueng jak u gli? Hana kan? Nyan kan hak konstitusional geutanyoe nyan. Meunyoe huköm sipa-i keudroe nyan pih hanjeuet dijih, karena na golput nyan kan, peue kheun, dilindungi oleh huköm sipa-i keudroe. Ha, nyan saboh. Nyang keudua, banmandum uroe nyoe ureueng Aceh wajéb peugah Aceh Merdeka pat mantong duek. Hana jih jak tham babah geutanyoe, sabab hana tanggong babah jih watèe tapeugah haba. Peu keuh bak panteue jaga, peu, bak bèk bak warong kupi nyan peusan lom. Lam masjid, lheueh jamaah peugah aju nyan. Peukong aju. Bila peureulèe nyan geudeungoe lé Teungku Imum, watèe kheun teukeujeuet geuphon, dua goe geudeungoe, hana teukeujeuet geu lé kan. Ha, jadi, peu keuh meunasah, banmandum payah peugah nyan. Jangan tapeugah-peugah nyan kan saboh keukuatan cit. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, mandum bansa Aceh uroe nyoe bèk mita perselisihan, bèk mita gap ikheun dalam bahasa Inggris. Bèk mita jarak. Tanyoe tapeusaboh droe dalam jamaah Aceh Merdeka, arti jih. Sabab nyoe kan pahala seubeutôi jih. Nyoe malam tanyoe geubri pahala, deungon tapeugah mantong ka geubri pahala lé Allah. Nyoe ka berjuang geutanyoe. Sekalipun na ureueng-ureueng hana seunang jak deungoe, nyan pih jih ka kuto keu pinyueng bacut. Walaupun watèe peugah jih kuto keu pinyueng geutanyoe, kan meunan? Jadi hana peukara. Jadi kesimpulan malam nyoe, supaya tanyoe nyak beurkah watèe tapeugah haba, nyoe tameudoa lé keu sapo, keu para syuhada geutanyoe, beuluasan kubu geuh, beumeuteumé pahala syurga, pahala syahid. Jadi tatôb ngon doa Teungku Benny. Walaupun doa tapeusingkat, bèk panyang that, droeneuh pih ka rhèk neuh. Meunyoe lôn mungkin watèe nyang berbeda kan. Jadi tameudoa meunoe, walaupun takheun Fatihah treuk. Hana peue-peue lôn pimpin bacut, bacut mantong. Teungku, Teungku. Ya. Lôn izin Teungku, lôn tanggapi droeneuh nyang bacut nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that apa. Untuk jak watèe pemilu ha nyan meunyoe hana tajak sang nya rugoe, nya karena suara geutanyoe nyan jicop lé gob nyan. Nya tajak aju untuk tapeurusakkan suara. Dan meunan Teungku Fadlun meunyoe meunurot lôn. Kon nyan ka woe, nyan ka woe keu teknik, nyan ka woe keu teknik, kon nyan hana payah teupat inoe. Nyan ka woe keu teknik kan, ban kiban bak droe nyan terserah lah. Kiban gèt ngon hana gèt tergantung bak droe mandum. Karena menyangkut udép dan maté, droe sendiri nyang tentukan. Kiban taneuk udép, kiban taneuk maté, nyang lagèe meunan. Gèt, hamba Allah. Gèt lanjut bang, Bang Fadlun. Oh, gèt, hana peue-peue. Nyan beutôi adoe hamba Allah, nyan menyangkut teknis, jeuet tapeutupat. Nyan kan galom kan? Tanggal 27 November mantong trép. Mantong tateumé peugah haba lam komal nyoe padum buleuen teuk. Hana peue-peue, nyan peukara teknis ka beutôi lagèe adoe Benny peugah. Jadi supaya berkah dan geutanyoe beujeuet amal ibadah watèe tapeugah haba peulom menyangkut dengan perintah Allah, karena perjuangan Aceh adalah perjuangan fardhu ain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka rizaka wa jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa Allahumma innaka ghafurun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa an walidina wa an jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bak Droeneuh kheueh kamoe meulakée, bak Droeneuh kheueh kamoe meugadée. Seumoga bansa Aceh beukong iman geuh nyan, beukong keukuatan bansa Aceh beuneupeulindong kheueh donya akhirat, bahwa bansa Aceh saboh bansa nyang istiqamah dan tunduk dan patuh keu Droeneuh, ya Allah. Seumoga bansa Aceh neupeuseulamat iman geuh nyan, iman peujuangan, iman banmandum keukuatan bansa Aceh, ya Allah. Neupeusaboh kheueh niet bansa Aceh. Peujiôh kheueh mara bahaya terhadap menghadapi bansa murka nyan, bansa blah di laôt nyan. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon dosa ureuëng syik kamoe, neupeuampon dosa para pahlawan kamoe, neubi kheueh para syuhada kamoe beugeutamong dalam syurga Droeneuh, ya Allah, syurga nyang Jannatul Naim. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuampon dosa para aneuëk-aneuëk kamoe meunyoe na silap di dalam peujuangan nyoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neulindungi kheueh peujuangan kamoe deungon sesuai deungon peurintah Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana pat laén kamoe geumadée selain bak Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, nyang kamoe neupeusaboh kheueh niet bansa Aceh, bék jeuet keu niet nyang hana gét, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeusaboh kheueh keukuatan kamoe, ya Allah. Hanya bak Droeneuh meulakée, ya Allah. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Ya Allah, ya Tuhan, kan nyoe neupeumu'ah lôn mandum ureuëng droe. Nyoe mamandum peue nyang lôn peugah hana mamandum nyang beutôi, dan pasti na nyang meucuri hati ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh beuseulamat donya akhirat, bék tupéh jaroe gaki pat mantong bansa Aceh nyoe. Ilôn keudroe rayeuk that salah, mungkin peue-peue nyang meurasa hana seunang, sigoe teuk lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, ubena mandum-mandum nyang di yup, lôn lakée meu'ah, ureuëng droe mandum nyoe pat na 140 droe. Jadi lôn lakée meu'ah dari lôn.